العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق المصدوق وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъер гьаб дуниялда жанир гьарулел гӀамалал фаризаяб букӀа, суннатаб букӀа, гьадинго гьабизе лъикӀаблъун бихьизабураб букӀа. Гъоб гӀамал гьабиги, фаризаяб гӀамални гьабичӀого чияс кинха телеб, гъоб лъалеб жо буго, хӀакъаб жо, мунагьалде кколеблъи. Гъоб гӀамал гьабиги гьабунгутӀиги гӀемераб бараб букӀуна. Гъоб гӀамал гьабуралъухъ жиндие бугеб кири лъаялдаги лъангутӀиялдаги. Чанги-чанги жо букӀуна, жиндир гьабураб гӀамалалъухъ кири лъараб мехалъ, Аллагьасда аскӀоб гӀамалалъ бугеб хиралъи лъараб, бичӀчӀараб мехалъ, гьанже лъизегӀан щай жинца гьабичӀого толеб букӀараб абун рекӀекълъулеб жоги букӀуна чанги. Гьелъ дида жакъа ракӀалде ккана, нилъер гьеб гьабулеб гӀамалалъул, хасго суннатаб гӀамалалъул, гьале гьаб мажгиталде нилъ рачӀараб мехалъ, мажгиталда жаниб гьарулел гӀамалазул, суннатал гӀамалазул, киназулго бицине замана гӀеларо, цо-цо гӀамалазул кириялъул бицине. Гьеб кириги лъан, гьелда нилъ кантӀизеги рукӀине ва гьелдаго цадахъ гьеб кириги лъан, Аллагьасда аскӀоялъул бугеб даражаги бичӀчӀун лъан, гьеб гӀамал гьабизе нилъ хьулги цӀикӀкӀизе букӀине, ракӀалъ ахӀизеги рукӀине. Байбихьила тӀоцебесеб иргаялда, нилъер аслияб къагӀидаялъ мажгиталда гьабулеб гӀибадатлъун ккола как. Мажгит барабго буго как базе. Какдасан байбихьила. Какде рачӀараб мехалъ, нилъее гьаб заманалъ, нилъер заманалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀочон толеб бугеб суннатин абун мекъса букӀинаро. Гьеб ккола тӀоцебесеб мухъилъ бакӀ кквей. Жакъа цо диналъул вацалазул пикру гьабураб заманалъ гӀенеккараб мехалъ, гӀемерав чиясул пикру батулеб буго, жамагӀат какде вачӀин жиндаха бажарани, гьеб бахӀарчилъи бугин, гьеб гьунар бугин абун. Гьунар буго гьеб, бахӀарчилъи буго какде вачӀинзе кӀвейги. Амма какде вачӀараб мехалъ, рачӀуневги вугелъул, вачӀингун цадахъ, гӀемер-гӀемераллъун ругел аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннатал руго нилъеца гъоркь толел, амма босизе пайда, рес бугел. Гьеб ккола тӀоцебесеб мухъилъ бакӀ кквей. Гьелъул хиралъи нилъеда лъан букӀине, бичӀчӀун букӀине. Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول», гӀадамазда лъалеб букӀараб анани, как ахӀи-къамат гьабиялъулги хиралъи, тӀоцебесеб мухъилъ бакӀ щвей, бакӀ кквеялъулги хиралъи, «ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا لاستهموا عليه». Цинги жидее гъоб мухъилъ бакӀги, как ахӀи-къамат гьабизе иргаги жодое щвезехъин гьечӀо можори бахъун гурого, гьез можори бахъизе букӀана. Гьедин къацанизе рукӀана, можоригицин бахъизе букӀана, ай, гьедигӀанги цӀакъ жодоца гъоб как ахӀи-къамат гьабиги, гьединго гьаб мухъилъ тӀоцебесеб бакӀ кквейги цогидасе уступить гьабизе букӀинчӀо можори бахъизе ккун гъоба къун гурого. Гьединго Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «خير صفوف الرجال أولها وشرها آخرها». Бихьиназул жамагӀат какилъ мухъазул бищун хириябги бищун лъикӀабги мухъ ккола тӀоцебесеб мухъ. Ахирисеб мухъ ккола бищун квешаб мухъ, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. «وخير صفوف النساء آخرها وشرها أولها». Руччабазул жамагӀат какилъ бищун хирияб, бищун лъикӀаб мухъ ккола ахирисеб мухъ руччабазе. Гьезул бищун квешаб мухъ ккола бищун тӀоцебесеб мухъ. Ай, хӀадисалъе шархӀ Нававияс хъвалеб буго, доб бихьиналги руччабиги цо мажгиталда рукӀун, цере бихьинал, хадур руччаби рукӀун, нахъехун руччаби рукӀун, бихьиназул бищун квешаб мухъ бугила дозде гӀагараб мухъ, ахиралда вукӀиналъха. Ва гьединго цинги руччабазулги бищун квешаб мухъ бугила тӀоцебесеб мухъ, гъол бихьиназе гӀагарал рукӀиналъ. Гурого жалго жидедаго руччаби ругонани, гъозиеги бихьиназего гӀадин бищун хирияб мухъ тӀоцебесеб мухъ бугила, гъозул бищун квешаб мухъги ахирисеб мухъ бугила абун. Гьанже гьаб квешаб мухъилан абиялъул магӀна щиб? Нахъеги Нававияс шархӀ гьабулеб буго: «والمراد بشر الصفوف في الرجال والنساء أقلها ثوابا وفضلا». Бищун квешаб мухъилан абиялъул магӀна бугила, мурад бугила гьелдалъун бищунго дагьаб кири щолеб букӀиналъ дора бищун нахъа чӀарал чагӀазе. Нилъеда кколаха, какде рачӀана, жамагӀаталде рачӀана, рузманалде, диналъул вацал, ресги букӀун тун, гьалеха жакъа нилъер мухъил ахиралда руго, цере руго, цере руго, бищун тӀоцере руго. Нилъер даража батӀи-батӀияб буго какилъ. БатӀияб суал буго, мисалалъе, жив тӀоцебесеб мухъилъ бакӀ кквезе гӀололъун цеве какдеги вачӀана. Хадуб тӀаде вачӀарав диналъул вац, жиндасан кӀудияв, жиндир эмен гӀадинав чи цеве виччана, гьас кӀиго кири босана. Жив мухъде вачӀун вукӀанацин, гьелъул кири. Хадуб жиндасан кӀудиязе гъоб бакӀ уступить гьабуна, гьелъулги кири босана гьас. Гьеб суал батӀияб суал буго. Гурого, гьаб мухъазул кӀварги гьабичӀого, мажгиталда бакӀ щолеб бугелъул киб щваниги абураб пикру, гьеб жо чиясда лъангутӀи ккола, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьаб хӀадисалъул магӀнаги мурадги. ГьагъадигӀанги цӀакъ аварагас абулеб бугеб, можори бахун гурого нужее бакӀ щвезехъин букӀинчӀо, гьеб мехалъ нужеца можори бахизе букӀана. Гьедингицин, гьелдегицин нужер ирга щвезе букӀана гьеб бакӀ кквезе гӀоло. Хадуб, хадусеб, мажгиталда нилъеда гьабулеб гӀамалазул, нилъ жинда кантӀизе къваригӀараб цоги цо суннатаб гӀамал буго, гьеб жо ккола жамагӀат какилъ имамасул Аллагьу акбаралда хадур регӀин чи. Гьеб Аллагьу акбаралда хадур регӀиналъул хасаб хиралъи буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لكل شيء صفوة وصفوة الصلاة التكبيرة الأولى». Щинаб жоялъул букӀуна тӀаса бичараб тӀокӀел. Мисалалъе, рахьалъул тӀокӀел ккола тӀорахь, бищун тӀалъул хирияб жо. Гьединго щинаб жоялъул букӀуна тӀокӀел, какил тӀокӀел, какил бищун тӀасияб жо бугила, бищун хирияб жо бугила, тӀоцебесеб Аллагьу акбар имамас цадахъ абизе щвей. Гьанже хадуб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаб имамго цадахъ Аллагьу акбар абизе щвеялъул хиралъи хал гьабе цо: «من صلى لله 40 يوما في جماعة يدرك التكبيرة الأولى كتبت له براءتان». Щив чи вугонаниги, жинца 40 къоялъ жамагӀат какилъ имамгун цадахъ тӀоцебесеб как бухьиналъул Аллагьу акбаралда жив хадур регӀарав, хадур гъурав 40 къоялъ, гьев чиясе хвалила кӀиго хвасарлъи, кӀиго рацӀцӀалъи. Гьев чи хвасарлъула жужахӀалдасаги, гьев чи хвасарлъулила мунафикълъиялдасаги. Гьединаб гарантия кьолеб буго, хӀадис буго кьучӀаб. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив муъминзабазул амирлъун вугев чи, ХӀузайфатул Яманица нифакъалъул бицараб заманалъ ГӀумар гӀодана. Дос бицунеб нифакъ жиндилъ бугилан ккун хӀинкъун. Долгицин гьаб хӀалалъ хӀинкъулел рукӀарал чагӀи, нифакъалде гъорлъе ккеялдасан, нифакъ гъодинаб жо буго. Валлагьи, жакъа гьанив цеве вахъун кӀалъан, дилъ нифакъ букӀизе рес буго, щайгурелъул Аллагьасе гӀоло гьечӀого цо берцинго вагӀза гьабулев вугин абун, гьадинаб пикрабазги чиясул рекӀелъе лъугьуна рия. Аллагьасе гӀоло гуролъун гьабулелъул лъугьуна чи, нифакъалъа вацӀцӀалъулила гьеб, кӀиябго жоялдаса вацӀцӀалъулила чи, жужахӀалдасаги нифакъалдасаги, гьедин 40 къоялъ тӀоцебесеб Аллагьу акбар бухьизе имамгун цадахъ щварав чиясе. Гьелъ дол салафус-салихӀун, радияллагьу гӀангьум, дол кутакалда хъантӀарал рукӀана гьеб тӀоцебесеб Аллагьу акбар имамас цадахъ баялъулъги, тӀоцебесеб мухъ кквеялъулъги. СагӀид бин Мусайяб абулев табигӀиназул чи вуго, радияллагьу гӀангьу. Гьас бицунеб буго, жиндиейила: «ما فاتتني التكبيرة الأولى منذ 50 سنة». Имамгун цадахъ как бухьиналъул Аллагьу акбар абизе жиндие борчӀичӀила 50 соналъ. 50 соналъ. Гьал чагӀи гьереси бицунел чагӀи гуро. Гьал умматалъго, тӀубараб исламияб умматалъго тасдикъ гьарурал вализаби рукӀин, кӀудараб бергьал гӀалимзаби рукӀин гьел чагӀи ккола гьал. Хадуги абулеб буго гьас: «وما نظرت في قفا رجل في الصلاة منذ 50 سنة». Гьединго 50 соналъ цохӀониги нухалъ какилъ дун балагьичӀо чиясул гъванщаялде. Щиб алъул магӀна? Жив киданиги вукӀинчӀо кӀиабилеб мухъилъ, тӀоцебесеб мухъилъ вукӀун гурого. Гьединго Загьабияс хъвалеб буго, гъосул заманалъ вукӀарав къади судья исламалъул, Багъдад бину СамагӀат абулев чи, гьесие таржама гьабулаго, хъвалеб буго АхӀмад бину ГӀамраница абурал рагӀаби. Гьев АхӀмад бину ГӀамраница абулеб буго, жинда абураб рагӀанила гьадав къазияс, гьадав судьяяс: «مكثت 40 سنة لم تفتني التكبيرة الأولى». Жив 40 соналъ жинца бана как, жинде гьеб 40 сонил цохӀониги нухалъ борчӀичӀо как бухьиналъул Аллагьу акбар имамгун цадахъ, гӀицӀго цохӀого цо эбел хвараб къоялъ гурого. Гьеб мехалъ борчӀараб гьеб какги жинца рокъове щвараб мехалъ 25 нухалъ бана гьеб как. Гьединниги жиндие борчӀараб кириялда жив хадур регъизе ватилин хьулалда. Гьанже гьеб кида щолеб такбиратул ихӀрам? Как бухьиналъул Аллагьу акбар имамгун цадахъ кида щолеб? Гьаб рехсараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кири кида чияс босулеб? Гьеб босула, гӀемерал ихтилаф буго гӀалимзабазул, нилъер ШафигӀи мазгьабалъул бищун асахӀаб, бищун бергьинаб рагӀи ккола, имамас как бухьана, как бухьарабго как бухьизе гьавги машгъуллъи маъмумги. Гьеле мехалъ щвана чияс такбиратул ихӀрам. Диналъул вацал, цо гӀажаиблъаб жо букӀуна. Какги ахӀула, къаматги гьабула, жеги гӀадамал къватӀир рукӀуна, хасго шагьаралда гӀебеде. Гьанже тӀоцебесеб ракагӀаталъул рукугӀ борчӀана асе ракагӀат щоларелъул, гьанже байбихьула руччуял гӀадин рекеризе. Гьеб жо мекъаб буго, гьеб жо битӀараб гьечӀо. Гьеб жо какалъул кири босулев чи гуро гьев. Гьев чи ккола, гъоб цо ракагӀатги имамгун цадахъ базе щунха жинде кӀвахӀаллъун ва тӀаде базе ккечӀого букӀине гьабулелъун жо буго гьеб жо. Кири босулев чияс такбиратул ихӀрам босизе гьанив вачӀуна. Гьеб. Гьанже хадуб нилъеца какда хадуб гьарула азкарал. Рес букӀун тун, хӀалакараб бакӀ гьечӀонани, гӀедегӀараб бакӀ гьечӀонани, халатал азкарал гьарула гӀемерисеб мехалъ. Гьанже гьел азкаразул гьабулеб, азкаразул хиралъи кири гьарулел рукӀун гурого, гӀемерав чиясда лъалеб батуларо. Гьеб гӀажаибаб тӀокӀаб жо буго гьеб азкарал гьари. Муслимица бицараб хӀадисалда бачӀун буго: «أن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم». Дол мугьажирзабазул, Маккаялдаса Мадинаде гьижра гьабурал рачӀарал мугьажирзабазул мискин-пакъирзаби рачӀанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цинги гъоз абунила: «ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم». Я Бичасул Расул, дол бечедал чагӀила, дозие щун бугила кӀуди-кӀудиял кираби, дозие щвезехъин бугила ахираталда алжаналъул рукъзалги нигӀматалги. Гьеб мехалъ аварагас гьикъулев гьазул суал бичӀчӀичӀого: «وما ذاك؟» Щиб нужеца абулеб жо, щиб гьелъул магӀна? Гьеб мехалъ гъол мискин-пакъирзабаз абулеб буго: «يصلون كما نصلي». Гьез нижеца балеб как гьезги бала. «ويصومون كما نصوم», нижеца кколеб кӀалал гьезги ккола. «ويتصدقون ولا نتصدق». Гьез садакъа кьола, нижеца садакъа кьоларо, ниж мискин-пакъирзаби ругелъул. Гьез лагъзал тархула, нижеца тархуларо, нижер рес гьечӀелъул абун. Ай, гъол рачӀанила гӀарзалъ аварагасухъ, гӀалайгьиссалату вассалам, нижее мискин-пакъирал рукӀиналъ гьадазе щвараб жо щолеб гьечӀин абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أفلا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم وتسبقون به من بعدكم». Дица нужеда малъилищила цо гӀамал, гьеб гӀамал гьабунани, нужеда церехун рукӀараз гьездасаги нуж цере кколеб, хадур рачӀинзе ругел гьездасаги нуж цере кколеб цо гӀамал малъилищ нужеда? Хадубги абулеб буго аварагас: «ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم». ЦохӀониги чи гьеб гӀамал нужеца гьабунаниха, нужедасан хириявги вукӀунаро, гьеб нужецаго гьабураб гӀамал гьез гьабунани гурого. Гьеб мехалъ гъоз абулеб буго: «بلى يا رسول الله, малъейила, Бичасул Расул». Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «تسبحون وتكبرون وتحمدون دبر كل صلاة 33 مرة». Нужеца щинаб какда хадуб абила 33 нухалъ: «Аллагьу акбар, субхӀаналлагь, алхӀамдулиллагь». Гьеб жо малъулеб буго аварагас гъозда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хириял диналъул вацал, мажгиталда гьеб нилъеха гьабун рагӀалде бахуна. БукӀуна как рокъоб базе ккараб, букӀуна как гӀалахалде базе ккараб заман, гьеб захӀматаб жо гуро. Ай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадал бечедал чагӀазе садакъа гьабун щолеб кири, Жеги-жеги тӀадеги, церехун аразеги щолареб, хадур рачӀинзеги щолареб, нужецаго гӀадинаб гӀамал гьез гьабуни гурого, гьаб жо малъулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, азкаразулъ гьаб жо гьаби. Гьединго гьел азкаразулъ нилъеца цӀализе цӀалула Аятул Курси. Аятул Курси цӀалула нилъеца, ай Аллагьу ла илагьа цӀалула. Гьеб жо буго къуватаб жо. Гьеб жо буго кутакалда баракат кӀудияб жо. ГӀенекке хӀадисалъухъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ман къараа аятал курси дубура кулли салатин мактубатин, лам ямнагӀгьу мин духулил жанна илла ан ямута». Щив чи вугонаниги жинца щинаб фаризаяб какда хадуб цӀалун Аллагьу ла илагьа, гьев чиясе алжаналъуве лъугьинзе квалквал букӀинаро хвел гурого. Ай хун гурого чи лъугьунарелъул я алжаналъувеги жужахӀалъувеги. Алжаналъуве лъугьинзе гьев гьукъулеб жо хвел букӀина. Гьеб аят жинца цӀаланщинаб какда хадуб. Ва гьединго Къасталанияс какалъул бицараб бакӀалда Бухариясул хӀадисазе шархӀ гьабулаго хъвалеб буго гьадин: «Ман адмана къираата аятил курсийи гӀакъба кулли салатин, фаиннагьу ла ятавалла къабда рухӀигьи илла Аллагь». Щив чи вугониги жив даимлъарав, фаризаяб какда хадуб Аллагьу ла илагьа цӀалиялда, гьев чиясул рухӀалда кверщел букӀинаро Аллагьасул гурого. Ай гьалъул магӀна, рухӀ бахъиялда аскӀо шайтӀан къазе биччаларо, Аллагьасда кодоб букӀина гьасул рухӀ. Гьеб жо буго, диналъул вацал, Аллагьу ла илагьа цӀали. Гьеб къуватаб жо буго хӀакъикъаталда. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рикӀкӀен гӀемерал хӀадисал руго, Аятул Курси цӀалиялъухъ бугеб кираби рицун, цо къокъ гьабун, нилъее къваригӀараб гӀадинаб бицун, тӀаса хъищун, гӀенекке аварагас абулеб буго жо: «Иннагьа тахӀфазул къариа лагьа минал гӀайни», тӀоцебесеб. Аятул Курси цӀаларав чи, гьеб цӀалиялъ гьев чи цӀунула беркеялдаса. Нилъер заманалъ унго-унго къваригӀараб жо. Кутакалда гӀемерлъун буго беркей. Гьеб беркеялда гӀажаиблъи гьабизе ккараб жоги гьечӀо гьаб халкъалъухъ балагьараб мехалъ. Щиб жо щвананиги нигӀмат, гьитӀинаб щваниги, кӀудияб щвананиги, гъоб сагӀаталъ лъолеб буго интернеталда, лъолеб буго доба Инстаграмалда, лъолеб буго статусалда. Лъида буго гӀайиб берканани? Лъимал руго, лъимал гӀаги щибизе лъолел статусалда, нужер лъимал лъие къваригӀарал, диналъул вацал? Цинги гьадин букӀинеблъиги бичӀчӀун, аварагас абун букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Аксару ман ямуту мин уммати багӀда къадаиллагьи вал къадари бил гӀайни». Дир умматалъул холел гӀадамазул гӀемерисел гӀадамал хвезе руго Аллагьасул хӀукму-къадаралъа хадуб беркеялъ. Жакъа нилъеда бихьулеб буго, хвелал гӀемерлъун руго. ГӀолохъабаздаги гьоркьо, чӀахӀияздаги гьоркьо. Нилъеда загьиралдасан бихьулеб, цояс авария гьабуна, хвана, цояв гъоркье вортана, хвана, унтана, хвана. Нилъ кантӀулел гьечӀо гьаб бакӀалда хадуб, гьаб бакӀалда нахъа букӀин беркей гӀадамасул. Аварагас гъодин абулеги буго сахӀихӀаб хӀадисалда: «Дир умматалъул гӀемерисел гӀадамал хвезе руго беркеялъ». Беркеясан цӀунизе сабаблъун буго гьеб Аллагьу ла илагьа цӀали. Гьеб цо. Гьединго ва сихӀри. ЦӀунизе руго сихӀруялсан, нилъер мацӀалда жиб абунани порча гьабиялса. Диналъул вацал, лъалезда лъалеб батила, лъаларезда лъаларого батила, гӀемераб халкъ буго жакъа сихӀру гьабун, порча гьабун. ГӀадамал хӀалихьалъун руго, гӀадамал инжитлъун руго. Цояй гӀадан йокьана, щвечӀо гъой, цогидасе абуна, чияс порча гьабулеб буго. Яги гӀаксалда руччаба цӀакъго цӀикӀкӀун гьабулеб буго, жинде цо чи вокьана, щвечӀо. Цогидалъе гъо щвечӀо вукӀине порча гьабулеб буго. Цадахъ хӀалтӀулеб базаралда мадугьал жиндасан дармилъ цеве ккун вуго, цеве ккечӀого вукӀине порча гьабулеб буго. Гьеб жо кутакалда тӀибитӀун буго нилъер заманалъ. Гьелдасан цӀуниги букӀинила гьеб бакӀалда жаниб. Хадуги, вал масси, жиназ кквей. Жиналъ къварилъи гьабиларо Аллагьу ла илагьа цӀалулев чиясе. Гьебги кутакалда тӀибитӀараб машгьураб унти буго. Гьелъ, хириял диналъул вацал, Аллагьу ла илагьа цӀали. Цо какда хадуб цӀалуниги рагӀаде бахулелъулха. Кьижулеб мехалъги бихьизабун буго цӀализе. ТӀаде вахъулеб мехалъ бихьизабун буго цӀализе. Бищун дагьабни какда хадуб гьеб Аллагьу ла илагьа цӀалулеб бугонани, нилъ гьал заманалъул унтабасан цӀунараллъун рукӀина. Хадуб нилъеца гьаниб кагътир рачӀараб мехалъ кагътахъ хадуб цӀалула суратал. Радал Ясин цӀалула, къаде цӀалулеб бакӀалда Табарак цӀалула, цоги батӀияб цӀалула, бакъанида ГӀамма, маркӀачӀуда Суратул ВакъигӀа, боголида Табарак цӀалула. Гьалъул хиралъи лъалеб батуларо гӀемер-гӀемер чиясда. Цинги чанги-чанги чиясда гъолъул я магӀнаги бичӀчӀуларого, ракӀалдегицин кколеб батула, цӀаличӀого толеб анани абун. ЛъангутӀиялъха. Ну, кинниги байбихьудаго абизе бокьун буго гьадинаб жо. Гьал суратал цӀали какда хадув, гьаб аварагасул суннат гуро, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьаб цӀале абун бачӀун хӀадис гьечӀо аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хас абун какда хадув гьаб сурат цӀале абун. Жибго буго хӀадисал аварагасул, гӀалайгьиссалату, радал гьаб цӀаланани, Ясин цӀаланани, цинги гьадинаб жо бугин абун. Буго цинги къаси Табарак цӀалани гьаб гьадин бугин абун. Гьанже нилъеда гъоркьан тӀадего умумуз батана мажгитахъ цӀалулеб щинаб гӀужда, щинаб сурат. Нилъехъа гьедин цӀалун гурого, рокъоре щвараб мехалъ гьеб цохӀониги цӀалун, я дихъа, я хутӀаразухъа гӀаде бахунев чиги къанагӀат вукӀунев ватила, гьелъ гьанир цӀалун тола. Ну, кинниги бичӀчӀизе ккола нилъеда батӀалъи, нилъер игӀтикъад букӀине бегьуларо гьаб жо суннат бугин абун. Суннат батӀияб жо ккола. Кинниги гьеб суратал цӀалиялъул. Ибн ГӀаббас радияллагьу гӀангьу абулеб буго: «Ман къараа Ясин хӀина юсбихӀу». Радал жинца Ясин цӀаларав чи, «угӀтӀия юсра явмигьи хӀатта юмсия». Гьев чиясе кьела Аллагьас гьеб къоялъул гьабулеб гӀамалалъулъ бигьалъи. Диналъул букӀа, дуниялалъул букӀа, гьабулеб гӀамалалъул бигьалъи, икъбал, дандебилъи кьела гьев чиясе къасилъизегӀан. «Ва ман къараагьа фи садри лайлигьи угӀтӀия юсра лайлатигьи хӀатта юсбихӀа». Гьединго щив чияс гьеб Ясин цӀаланиги къаси, сордо тӀаде щвараб мехалъ, гьесиеги кьела Аллагьас къаси гьабулеб гӀамалалъулъ бигьалъи, икъбал рогьизегӀан абун. Ва гьединго ГӀатӀаицаги хъвалеб буго: «Ман къараа Ясин фи садри нагьари, къудият хӀаваижугьу». Щив чи вугонигила жинца радал къалъизегӀан цебе заманалъ Ясин цӀалун, гьев чиясул гьеб къоялъул хӀажатал тӀуралила абун. Цинги гьаб жо гӀалимзабаз хъвалеб буго, гӀемераб хӀалбихьараб жо бугила абун, элъ нилъецаги, цинги рогьалда хадув рес букӀун тун, санагӀат букӀун тун хадусала Ясин цӀализе хӀаракат бахъула, суннатаб букӀиналъ гуро. Гьадин цӀале, рогьалил какда хадуб цӀале абун бачӀараб букӀиналъ гуро. Дагьабги цӀакъ жеги лъикӀаб буго, мунго дуего рокъо гӀодов виччан хӀузуралда цӀаланани. Ну, гьеб цӀалулеб гьечӀелъулха нилъеца, гьечӀолъиялъ гьаниб цӀалулеб буго. Гьединго мисалалъе, боголида хадув Табарак цӀалиялъул. Тирмизияс бицараб кьучӀаб хӀадисалда буго, анна набия саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама къал, кана ла янаму хӀатта якъра алиф лам танзил ва табаракаллази биядигьил мулк. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам вукӀанила жив киданиги кьижуларевлъун, кьижалде цебе жинца алиф лам танзилги Табаракги цӀалун гурого. Ва гьединго гьебго Тирмизияс бицараб хӀадисалда абулеб буго, гьеб Табаракалда гьелда хурхун хӀадис аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Гьиял манигӀату, гьиял мунжияту, тунжигьи мин гӀазабил къабр». Табарак бугила хабал гӀазаб нахъ чӀвалеб, хабал гӀазабасда чи хвасар гьабулеб сурат. Ва цоги хӀадис буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кьучӀаб хӀадис: «Инна сурата минал Къуръани 30 аятан, шафагӀат ли ражулин хӀатта гъуфира лагьу». Къуръаналъул бугила цо сурат, жиндир 30 аят бугеб. Гьеб аят, гьеб сурат цӀаларав чиясе гьеб Табаракалъ шафагӀат гьабула гъосул мунагь чуризегӀан. Хадуб абулеб аварагас: «Ва гьия табаракаллази биядигьил мулк». Гьеб 30 аятги бугеб, гьеб чиясе шафагӀат гьабулеб гъосул мунагь чуризегӀан гьеб аят, гьеб сурат кколила Табаракила абун. Абулеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хириял диналъул вацал, заман хутӀун гьечӀоха, жеги бицине жо гӀемер букӀана, цо тӀаде жубазе бокьараб жо буго гьадинаб. Гьаб какда хадур гьарулел азкарал, хадур цӀалулел суратал чиясе кигӀан дагьаниги квалкваллъун букӀинзе бегьуларо жамагӀат какде вачӀиналъе. Нилъер бищун аслияб масъала, бищун цебе чӀараб суал буго как жамагӀаталда бай. ВачӀана жамагӀат какде, имамас салам кьуна, кьурабго дур ихтияр буго нахъе инзе. Азкараздаги чӀоге, цинги гьеб цӀалулеб Къуръаналъул гӀенеккизе гьелъухъги чӀоге, бищун къваригӀараб жо буго как жамагӀаталда бай. Амма бокьана гьаб азкаразул бицараб кириги босизе, Къуръаналъухъги гӀенеккизе, гьеб дур иш буго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал, лъарада гӀамал гьабизе, дуниялалъул рокъов ругел дагьал къоял, цоясе гӀемерал, цоясе дагьал. Кида лъие гьебги цӀехолареб, жинди-жиндир гӀужда, жинди-жиндир жо гьабунани, тӀаде бачӀун буго Ражаб моцӀ, кӀал кквеялъулъ кӀвар кьолеб моцӀ. Цинги гӀужда жиб жо гьабун рагӀалде бахинзабутанани чи вохилаха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.